Ыччат ортотугар ааҕыы култууратын сайыннарыыга ХИФУ үлэтин кэҥэтэр ол курдук Ааҕар университет диэн улахан бырайыак иһинэн 100 бастыҥ кинигэ испииһэгин оҥорон эдэр дьон уус-уран литератураны умсугуйан ааҕарыгар болҕомто туһаайыллар. Бырайыак иитинэн конкурстары, көрсүһүүлэри тэрийэллэр Сиһилии Екатерина Аммосова. Сиэссийэ чугаһаан Вера Никитина күннэтэ библиотекаҕа кэлэр, ааҕар, сурунар, бэлиэтэнэр. Онтон төннөрүгэр хайаан да уус-уран айымньыны уларсар. Тыл үөрэҕин баһылыахтаах студент кыыс Николай Гоголь айымньыларын умсугуйар. Литература через биһиги атын народтар культураларын иһин үөрэтэр буоллахпыт дии. Именно эти Гогольга Россия культуратын холобура билиэхпин сөп. Норуот олоҕо-дьаһаҕа, историята, ааспыт билигин кэм алтыһыыта. Уус-уран айымньы олох муудараһын иҥэрэр сүдү күүстээх. Ол гынан баран сыыппаранан чахчыга олоҕурдахха, Россия олохтооҕо күҥҥэ 8 мүнүүтэни эрэ ааҕыыга аныыр. Онтон аан дойду таһымыгар ыллахха, төрдүн үһүс миэстэттэн өрө тахса илик. Аҕыйах 3-5 сыл иһинэн кыайан көммөт. Холобура, бу ааҕыыттан тэйбит дьону уже хаста поколение тахсыбытын кэннэ ол дьоннор оҕолорун ааҕыыга эҥин эмиэ үөрэппэттэр. Онто ааҕыы буоллаҕына дьиҥинэн киһи кыра эрдэҕиттэн, оҕо эрдэҕиттэн иитиллэн оҥоһуллан тахсар. Маныаха ыччат дьон ортотугар ааҕыыны өссө көҕүлүүр туһуттан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университетка 100 бастыҥ кинигэ диэн бырайыак баар. Профессор Мира Мишлимович иилээн-саҕалаан манна аан дойду итиэннэ нуучча, саха суруйааччыларын чулуу айымньылара киирбиттэр. Ол иһигэр студеннар Кулаковскай Ойуун түүлүн, Ойуунускай Кудаҥсатын ордороллор. Бу проект баара улахан көдьүүс буолла дьаһандыбын. Оҕолор интэриэстэрэ, бу биһи студеннарбыт интэриэстэрэ күүһүрдэ дьаһандыбын. 100 кинигэ диэн конкурс ыытылынна, ааҕыы конкурса. Онно оҕолор үрдээх көхтөөхтүк кытыннылар. Икки түһүмэхтээх конкурска студеннар 100 айымньыттан биири талан, ол онтон быһа тардан өйтөн ааҕыахтаахтар этэ. Нюргуяна Горохова «Реквием» поэматтан иһитиннэрэн, кыайыылааҕынан ааттаммыта. Студент кыыска кинигэ чахчы арахсыспат аргыһа, электроннай буолбакка, кумааҕы кинигэни ууруна сылдьан ааҕар. Дууһам хайдах эрэ уоскуйар, кинигэ аахтахпына барытын умнабын. Киһи кинигэни аахтаҕына бары өттүттэн сайдыылаах буолар. Билигин информация үйэтигэр киһи билиини сомсор эйгэтэ кэҥээн иһэр. Ол быһыытынан бырайыагы сүрүннээччилэр 100 бастыҥ кинигэ испииһэгин сылтан сыл эбэн, атын айымньылары киллэрэн иһиэхтэрэ. Екатерина Носова, Георгий Григорьев, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.